Nos a tuma iniciativa di parti di Universidad di Aruba pa cuminsa cu un fundraiser event. E fundraiser event ta pa lanta fondo pa Stichting Casa Cuna. E stichting aki ta hopi cerca di nos curason, pasobra nan ta traha specialmente cu muchanan di 0 pa 8 aña cu ta maltrata of ta abusa of nan ta neglisha. Y tambe pesey nos a tuma iniciativa pa yuda e stichting aki, pasobra nos sa cu muchanan ta e futuro di nos pais y nos kier inverti den muchanan. Pesey nos ta organisando Foodie Festival, cu lo tuma luga diasabra, dia 7 di mei, for di 7 or di anochi te 19 or di anochi, na Plaza Niki Habibi. Tur fondo nan cu lo wordo recauda, manera m'a bisa, lo bay pa Stichting Casa Cuna. Esaki ta un concepto di un food truck festival, tambe lo tin dessert trucks, lo tin un kids corner y tambe lo tin artistanan local ta ofreciendo nan productonan e dia ey. Boso tin un meta pa recauda e fondonan? Correcto, nos meta inicial ta 5 mil florin, pero si nos pasa, might as well enjoy it. Boso tin un grupo di hende tambe cu boso kier purba di yega na dje. Conta nos mas di esaki. Correcto, nos tipo di hende cu nos kier ta tur hende. Desde esun mas chikito pa esun mas grandi, tambe tin algo pa tur hende. Nos tin algo pa muchanan, nos tin algo pa mayornan, nos tin algo pa tur hende y tambe nos tin hopi sorpresanan biniendo cu mi coleganan lo comparti cu boso. Thank you, Brian. Nos ta bay cuminsa cu Sheila Arends. Conta nos di banda tambe con e evento aki tambe mustra. Boso tin un plan cu boso ta bay haci na plaza. Correcto. Ora nos bin cu idea, nos kier haci algo inovativo, aunke ta el a wordo designa pa scol, pero toch nos tin di curason pa haci e evento aki un suceso. So, tambe tin varios sorpresa, pa entertainment tambe tin varios DJ nan famoso, entre otro Nuts Beats. Tambe nos tambe ta e prome festival cu tambe haci uso di tram manera un stage. Dus esaki tambe ta algo inovativo, algo cu nunca a pasa. So, pesey nos ta anima pueblo di Aruba pa bin y por experiencia e evento aki. Y awor nos ta papia di food trucks. Ki truck tambe tin? Boso ya hende sa aki, no? Cua ta e favorito, no? Ok, so nos por bisa cu nos tin un favorito di Aruba. Nos por bisa nos tin Chalo, nos tin Candela, nos tin Mexicanos y pending riba nos Facebook page, paso di cuater lo wordo anuncia entre awe of mañan. Dus y pa dessert nos tin Piece of Cake Dessert Truck y poffertjes. Y mi a comprende tambe cu tin un algo manera un door prize of un rifa? Si, pa again, pa recauda fondo pa stichting aki, nos a dicidi di haci un rifa den adicion cu e evento mes, pasobra nos no ta cobra un entrance fee, however, toch nos ta bisa cu e entrance fee tin algo mara na dje, cu un donacion di bo curason. Whatever you have, si ta 5 cents, si ta 10 florin, djis tambe tin un persona dilanti cu un box y ora pa bo por drenta, bo djis mester duna un donacion. Y tambe ta donacion monetario solamente, nos no ta bay tuma donacion di cuminda of paña of whatever, pero djis pa bo drenta, pa bo tin gewoon algo chikito, djis duna pa bo contribui cu e stichting aki.